Karibu nyumbani. Najua mimi utagombana nyumbani. Eh, sawa sawa sawa, subiri. Niache Subiri. Basi tena. Wewe. Mwanamke wewe mwanamke. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unachofanya ukimbilia kwa kitu gani? Wa- ah. Eh? Wewe mwanamke utapigwa Subiri, bure. subiri, mke wangu na wewe mbona unaleta Tulia basi mke wangu. Wewe hapana wewe amekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wewe kunifanya hivyo mimi wewe kweli? Hapana, mke wangu. Kabisa? Ah, nisamehe kwa Jamani hilo. simkamatane nyumba. Vipi? Ah, wewe, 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 utaua, utaua. Subiri, subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Sasa wewe una- Unieleza nini? Sio mimi. Unieleza nini? Sio mimi. Sasa tatizo ni wewe. Life got better. Na ni Jumapili na isano na kabere motienyi okano mwaka chiri bubere merongo ebere na etano ne Jumapili engiya mwarorire aborokiwa abaya bamesete korwa chisukuru aa ime na isiko yorogongo rwa Gusii abo bakwanire amang'ana amaya anene mono esyllabus na ebinto biri bakoba bagosomera omorobiri o Schools Connect oyo ore koretwa na DJ Atsan nabo igo Bonny B nokoigena gwaito buna aborokiwa bari bande bare isiko gari mwabeire mogos mogwasemia nabo igo koigokeria gwetera omorobiri oyo na bono nigo cheragire chinsa isano na ibere engaki inche Catherine Kwamukanyaboga nabo igo Wilson Makori kurasa omono bwimanyerero toikire ime ya studio tokomanye egati aria abere gakwereteka korwa ime na isiko ya rogongo rwa Gusii anene mono rituko eriga abarai aa abanene korwa ase serikali bare ase chikanisa aa ime ya ense ya Kenya buna enchera eyemo yogosasima na abakristo ase chikanisa eywo anene mono kero ere ejumapili ya omweri ya omotinyo yoiga okane ekionga chinsa isano na ibere karibu sana. Na togochaka nigo omorai bwa ense ya Kenya omosike Dr. William Samoei Ruto omosike James Orengo na aba korwa eserikali nabo igo korwa orogongo rwa Nyanza basangererekana ase ekanisa ya Numia egotoka Sembo ime ye ekaunti eri ya Siaya buna enchera eyemo yogokora amasabo abene nababwatani ba ekanisa eywo anene mono rituko eriga Nabii Yohana Owalo akobekire ogutwa buna oyo ogochikobora ekanisa eywo ya Numia egotoka ekaunti eywo ya Siaya goikera bono iga mwancho omorigereria mbaraba bagokwana korende chibicha nabo igo amariogi yabarai b'ekanisa eywo ase embeo. Jakom Duol yuko hapa. Kwa hivyo pale panapo wazee hapaharibiki neno. Asante sana mheshimiwa. So we only have 2 MPs in this part of Luoland. Eh? See? Eh. Wale watu ambao wametoka Ndhiwa, mko hapa? Ndhiwa. Watu wa South Nyanza, Ndhiwa. Mheshimiwa kutoka Ndhiwa. Mheshimiwa kutoka Ndhiwa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. And then we have the youngest PS pia na sisi hapa. Mtamjua baadaye. Wetu wetu wako kutoka hapa. Jaduongo Luga. Karibu. Sasa Nyanza tuko na chairman pale kwa house. ambaye anaangalia mambo ya matibabu na PS kutoka hapa, tutakuwa wagonjwa tena kweli? Hatutakuwa wagonjwa tena, na tuko na OU wetu ambaye anasimamia walimu Kenya mzima. Asante sana Nat, na wale ambao wako hapa tunawakaribisha wote. I'm going to talk to you later on, nitawa mention baadaye. Kwa wakati huu nawarudisha katika stesheni hii ya Ngoma, tuendelee kutumbuisha wageni. Ngoma iwake. Nchio omorigereria ntochi gokogendera gokobwatira roboti oru anene mono chingaki omorai bwa ensara achikobwatoka chinkwana chiaye ase ekanisa eywo amo na abarai ao korende totigarete ase ensemo eywo ya abarai goikerana chikanisa ao ime ya ense ya Kenya nigo abarai korwa Kenya Kwanza bakoragwa na omokonyi obene bwa omorai bwa ense ya Kenya omosike Farouk Kibet Mowaziri bwa echisemi omosike Julius Migosi Ogamba omorai bwa abare abange ase ebunge omosike Kimani Ichung'wa omochief whip omosike Silvanus Osoro Aaron Cheruiyot Oscar Sudi omosubati ase omowakilishi bwa abasubati ime ekaunti ya Kisii omosike Doris Donyaburi naboigo omowakilishi bwa abasubati korwa ase ekaunti ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi na egati ya abarai na abarai bande abange nigo baikerana ase ekanisa ya Marani Parish egotoka ekaunti ya Kisii ase omoyega bwa amasabo naboigo magega yaye omoyega o Sadaka Maalum gose omochango. Goikera bono iga nigo togenderete gokobwateria oroboti oborwo korende chibicha naboigo amariogi korwa ase ekanisa eyio ase embeo. Ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu tukiendelea kuabudu, tunawakaribisheni wageni wote ambao mmefika, wengine wakiwa njiani. Tunamshukuru Honorable Jabed Nyakundi, area MP wa Kitutu Chache, Kitutu North, Chache North, na wageni wote ambao mmekaribia. Tunatarajia wageni wengi. Kubwa wavu alivyowatuma wakaleta habari na mishonari, wakatuchengea shule. Serikali iliingia baadaye, wakatuchengea hospitali, wanaweka kanisa, shule, hospitali. Ndio posa parokia yetu tulianza miaka 8 imepita sasa tangu nilianzisha mimi hapa kupitia baba askofu wetu mpendwa Yusufu Mairura. Tunamwombea pia akiwa mgonjwa. Tumeanza shule na hospitali tumeipangia, imeanza pia na watawa. Kwa hivyo ni mambo ya kimishonari yaliyoanzishwa na Kristu peke yake kwa ushirikiano wa Kristu wa kwanza waliovumilia shida, balaa, taafu, hawakufa moyo, hawakuachia mtu kanisa, walifanya kazi. Nakumbuka jana MP Chabeti akisema, Father, tuchenge kanisa, si barabara peke yake, tuchenge na binadamu. Aliongea tupendane. Yeye ndiyo kiongozi mkuu kwa siku ya leo, pamoja nami na wa tunashirikiana. Kwa hivyo tuwe na kazi tunafanya hapa, si yako, si yangu, ni ya Mungu, na ya Mungu ni yako na yangu, na yako na yangu ni wale wamesamehewa. Kwa hivyo Wakristo wape Saa ikumi chinsa ibere naboigo chinsa nyeche botuko bwa rero ntochigokoretera egati chinkwana chiri chianyarire kobwatoka korwa ase ekanisa eywo ya Marani ase abarai abange bagenderete goikerana ase omoyega bwa amasabo naboigo magega yaye omoyega bwa omochango gose sadaka maalum. Na togosuka bosio nigo omokonyi bwa omorai bwa ense ya Kenya omosike Professor Abraham Kithure Kindiki atebire ekemeri gekawa nigo kerache koba ekemeri kia eng'encho ase amatuko are moto ya magega ya serikali kobeka omokia na goteba nigo erache kwa abaremi bekawa abaremi bekawa oboyo naboigo gokinia rigori ryokogora ekawa korwa ase abaremi abo. Nataka niwahakikishie kutoka sasa tutahakikisha fertilizer inafika mapema kwa wakati ufaao. Tutatafuta pesa tuweke kwa budget hii kuhakikisha kwamba tumesaidia wakulima kupunguza bei ya pesticides ama bei ya madawa ambayo tunatumia. Cooperatives nyingi ziko na madeni, madeni, na hiyo madeni nataka nitangaze, serikali ya Kenya imesema ya kwamba italipa madeni ambayo yanadaiwa vyama vya ushirika vya kahawa katika jamhuri yetu ya Kenya. Kupitia pesa ya serikali tukahakikisha kwamba bei ya fertilizer imetoka 7,000 kwa gunia moja ya 50 kilos ikakuja 2500. Hiyo kazi ya kuleta fertilizer, kazi ya kutafuta masoko, kazi ya kufukuza makateos na mabrokers, kazi hiyo ndio imezaa matunda ya kutoa kahawa shilingi 40 ama 50 ikafika 120, 130, 140. Tunaweza fanya zaidi, hata vizuri zaidi. Na kwa hivyo ile kazi ambayo imebaki nataka niwaelezee. Tungetaka sasa kukamilisha sheria mpya ya kahawa na sheria mpya ya vyama vya ushirika. We are finalizing the Coffee Act of 2025 and the Cooperatives Act of 2025. Ili tusafishe mahali kumebaki, tutengeneze. Waziri wa obokoreri bwa eserekari omosike Geoffrey Ruku nigo atebire abakenya nigo barache konyora obokoreri ore obuya ase chinsemo ao ime ense ya Kenya nabo igo chiobisi chiri barache koba bagosoa gokwana korwa ekaunti ya Embu. Ruku nigo atebire nigo arache kobeka omokia nabo ekobwata ase eserekari erio koanekia buna eserekari ngoikeranerie ere abakenya amaganio abo. Itakuwa inaendelea sawa sawa. Na yale ambao naibu wa rais umesema hapa, inaonekana ya kwamba huduma ambao wafanyikazi wanafanya kupitia hii sekta ya kahawa inaendelea vizuri. Ndiyo maana bei ya kahawa imeenda juu. Na mimi kama waziri wa huduma ya wananchi nitahakikisha ya kwamba nitashikilia hapo kabisa ili tuweze kuona service delivery in the Republic of Kenya moving forward itakuwa imesimama na inang'aa kona zote za nchi yetu ya Kenya. Vile vile mambo ya special program, wale ambao wako na mashida tofauti tofauti, majanga ya France, majanga ya jaa na majanga tofauti tofauti, tutashikilia juu serikali ya Mheshimiwa William Ruto na naibu wake Profesa Kindiki, it gives first and foremost the people of Kenya first. Natoa shukrani mingi. Sasa hii mambo ingine ya siasa nitaenda kando kando kidogo, lakini mahali itakuwa inatereza mimi nitakuwa naingia. Kero aborokia bagochi aborokiwa bagochi koigora chisukuru rituko ria ankio nigo ekiombe giokoigerera oboene bwa abarimu anene mono abarimu bari bwe chisukuru chia oboroso kianat yesokire na koboria na ose na koboria serikali gwetera omorikia obo Hesbon Otieno kobwatoka chibesa gochia ase chisukuru buna enchera yamo yokoenekia buna etamu ya kabere ngochiere gosika motwe gokwana abo gokwana ase gekare ekio nigo omosike Otieno atebire ose nigo ekiombe ekio giakwanire okorikwa kwa abarimu okogenderete ase chinsemo aa ime y'ense ya Kenya. To open schools next week on Monday. This, that is the coming week on Monday, on 29th. It is important that the government does not wait to release the capitation in the last minute or wait to give the capitation in the mid of second term or even as the term is coming to an end. It is important that the ministry now releases the 30% that is expected to be released in second term. Let them release it in good time before the schools open. And if there is any balances that were not released for first term, let them be released so that schools start on a good slate because of what we have in terms of transition. I know now students are going to start selecting the pathways that they are going to handle in grade 10. Schools need to be empowered to ensure that this work is done timely so that there are no delays and there are no frustrations from the heads of institution and the management of the schools. We want the MPs to stop misusing the environment of the presidential executive orders. Like, for example, those who are privileged to have been assisted by the president to have employment of teachers in their areas because of reasons, good reasons that the president maybe has made an observation about. If the president gives you an order, kindly, an assistance through a presidential order, don't go shouting about it in a manner likely to suggest that you want political gain out of it, because you are jeopardizing the education sector. And others are even misusing the presidential order by selling what the president has in good heart extended to them. Don't sell these letters if you are given to assist those who need to be assisted in your constituency. Have proper consideration on the way in which you apply the letters. Don't interview teachers in your homes. Who are you to interview teachers in your homes in order to give letters? Makĩrĩgia Devolution Empowerment Party kĩmanyĩkaine buna PASS Party nigo gĩkorawa na Leni Kivuti nabo igo omogavana omokoro bwe county ya Meru omosike Kiraitu Murungi nigo giatebire buna nkebwati bwamate bonde bwensi bwaime ne serikali gose ne kiama kere gia Kenya Kwanza gose obomo bwa Kenya Kwanza ase bono giatebire nabo kerache kuyatanana korwa ase Kenya Kwanza. Of the bus party. Actually they call me the bus driver. And it's a title I appreciate very much. I'm still the bus driver. I'm not talking because of any government position. I'm a chairman of a parastatal. There is no law which shuts the mouth of a chairman of a parastatal from expressing himself on political matters. But here I'm bound by the decisions of my party. I'm bound by the decisions of the bus party. So, and the decisions are not just made by the chairman. They are made after consultation by all these members of the party that you see here. And we are a democratic party. We are not ruling any of the political parties out. When the time comes, we can talk to them, depending on how they respect us, how they value us, depending on how our interests and their interests combine or coincide, then we make a decision at that particular time. 19 igoro ye chinsa isano na ibere chiabono mogaso chinsa 10 chikoira na giga ngoretera yomo na yanda senchera yo bweng'encho ngoro kwa Catherine Nyaboga Wilfred Matunda kurwa ase studio kabere naenda kwanike buna chibiche china mario ngikira chira senchera ere yobo ekero nugenda gotwara burigire burobia ase mirubu ya Getembe TV ekobwati. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere ekampani namba eyemo eyo ekorosia chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebinto biria bikomenya seyeka ngokwanera chirangi echo boigo chire chichi brand ao ao echo chire chingi ya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora goikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omanyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Centre nenyagitari enene yachire nkuma ime y'omochie obosongo eyio egotumeka chimashini chinkong'u ase okomoreka amarwaire ao ao na gokoa obogwenia goetera ase amariogo arosirie korwa ase emete. Nigo bakobwenia amarwaire buna esukari, ogoaka igoro kw'amanyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, Chinyigo, emechando ye chinguru chi'abagaaka, obogomba, gati y'ayande amange. Inche nomonyagitari Irene Kemuma Obanyi, omodirector bwe enyagitari tokoroka HK International Medical Centre ere iga iga omochie oito obosongo. Naende nigo ntagete kobaarigani mono sana na kobatebia ng'a nigo togo-offer services chi'ekerero togotumia obobwenia bw'ekerero, etechnology y'okorigereria omobere oo omogima, Naende twarigereria ng'a mbimoki biria biasoirwe gotwara omochando, twakoa amariogo. Na amariogo aya aito nigo tonyarusetie ase chinse chia isiko ao ao, naende nigo are herbal, ayio tokorusia ase chinse buna bono nkorusia tore amariogo ase ense ya Hong Kong, eyio ere in China, na amariogo ande nigo tokorusia ase ense ya Malaysia, ayande nkorusia tore ase ense ya Spain, na ayande nigo tokorusia ase ense ya California, Los Angeles, California in USA. Amariogo ande nare tokorusia ase omochie.